Sridamkhora VC ni je administrator chini Dabir. Ampore ang hambai sana muchungo norok nobo aswk kaham participation khaina bagwi. O chini je volleyball tournament omo chengjak kha thanai 27 tarikh o. Omo joto VC o nwng khe norok saimano. Tabuk o VC ni je champion ba champion phano mane o VC ni tei kaisa team chini block level o bo represent khainai norok ni Sridamkhora o. Hwnkhe o Sridam block level wngwi chwng district level o bo chwng thanai kaisa team. Hwnkhe norok nukha je volleyball ba any sports tangwi je chini omoni theme tamo, o tournament ni theme wngkha Nesha Mukt Tripura ni under o, ba Nesha Mukt Mungiakami. Chwng sanai, jehetu chwng Mungiakami RD block, chwng Nesha Mukt Mungiakami. Bahai khe chwng nesha no, bahai khe o somaj ni, mane, tikhlainai, omo chini main aim. Chini sikla rok naidi, ma ang norok haino sikla, mane norok ni age group o no tongo. Ang saimano norok ni o phase o tamo wng, mane ang o jaga o mane sobse ang no relate khe mano nai je masa sikla ni life o tam tam face khaio, tam tamo omo khaio. Omo bagwi no ani ang join khaimani ani first aim no wngkha chini sikla rok no mane kaisa help, mane help ya, help kaisa omo tam khaio, but mane Mungiakami RD block ni kaisa sikla rok ni bagwi kaisa omo khainai. Omo bagwi no o tournament jate chwng kaham jaga o, kaham jaga pori, kaham jaga thwngwi, jodi chini hobby jodi mane volleyball wngkhe chini cricket phano, any sports phano, o jaga bahai khe chwng kaham khainai, ba pora lekha phano, o pora lekha no bahai khe kaham khainai, omo chwng ekloge chwng ma khainai. Haiya da? Omo bagwi no o Nesha Mukt Tripura norok simi thwngma bagwi ya, norok o message na di je o nesha rok mane chwng khaya, ba mane chwng buino phano chini para rok ni okra rok no ba okra rok tabuk amtwi ya je youth simi nesha rok amtwi involve okra rok bo tongo. Chwng joto no buji rinai chwng para o thangwi jate chwng bwskang dino Mungiakami RD block no kaisa first Nesha Mukt block hinwi kaisa chwng saimano. Tei chini RD, Mungiakami RD block kaisa Nesha Mukt block. Amo onek kotor task, but joto kotor task no aste aste chikon chikon lama twi no start wngo. Haiya da, joto kotor nodi kaisa bahai khe wngba, puila ekdom chikon kaisa twisa wngo, twisa tei ang wngtwi wngtwi aphuru kotor wng thango. O bagwi no o kisa je chini step volleyball tournament, ang chini social worker, je social worker chini media borok rokno bo request khaio chwngno o lama o jate o twisa no bahai khe chwng bwskang dino kaisa twima khainai omo chwng cooperate khai Mungiakami RD block jate o twisa no twima lama no omo joto help khainai. Omo sawi no tai kaisa kok chini sikla rokno je any help, norokni education phano, abono guidance phano, any guidance phano, chini Mungiakami RD block ba chini VC office anytime open tongo. Norok anytime suggestion naimano ba norokno chwng lama phunuk rwnai bahai bahai khe bomtwi o mane any career counseling phano anything norok sankhe chwng anytime open. O kok sai na ani mane brief discussion orono tai.